Inilah dia kaos terbaru Denny Kreator. Kaos paling mantap, kaos Denny Kreator yang asli hanya ada di link deskripsi di bawah video ini. Klik link online-nya dan dapatkan kaosnya. Belilah yang asli. Oke? Pak Ing, gue minjem handphone, Ing. Iya. Lah, pada tidur, Bang. Bangunin. Pri. Pri, bangun. Sambal sama buahnya mana, Bang Acing? Ah, Japri ini ngomongnya sebakul dong nih. Katanya dia mau nyediain. Ya gagal deh ini ngerujaknya. Kerjain aja yuk. Tuh ada HP yang kita ambil. Ya. Jangan, ntar kalau orang yang nyariin gimana? Enggak, udah nggak apa-apa dia mah. Ya udah sekali-sekali yuk. Yuk. Pada lu, Bang. Aduh. Japri kita kerjain, pasti dia kelabakan tuh nyariin HP-nya. Pasti bangun tidur dia panik banget ya. Aduh. Handphonenya mana ini? Diambil si Paing kali. Japri mana ini? Handphone gua mana ini? Si matang HP dibawa-bawa aja. Orang pergi sama kita. Makanya. Japri no. Japri, umpetin. Ada Yayu. Nacing, lu kagak pantas banget lo sama Yayu lo. Gua bilangin Yani lo. Pri, kita nih di sini lagi nungguin lu. Lu kan katanya punya janji lu. Astagfirullahaladzim. Gue lupa, Cing. Tadi gue ketiduran di pos. Ya udah, gue pulang dulu ya. Abang mau ngambil buah sama sambal ya? Agak ya, yuk. Mau berak. Duluan ya. Bang, itu Bang Japri ngapa biasa aja? Kan HP-nya kita umpetin. Mungkin dia belum sadar. Kita juga sadar nih. Kita kerjain lagi aja, Po. Kerjain apaan, Bang? Kita kerjain, kita WhatsApp Bang Marco. Kita kata-katain. Ih, jangan, Bang. Nanti Bang Marco marah sama Bang Japri. Nggak apa-apa, ntar kan dia ribut tuh berdua. Ya. Marco bloon. Jelek. Gua kagak takut sama lu. Sini lu ribut. Puyeng mana nih pala, belum ngopi, aduh. Leng-lengan. HP bunyi nih, ada yang ngajakin ngopi kayaknya. Si Paing ngechat apaan ini ke gua? Woi Marco jelek, bloon lu, ngajakin ribut, kurang ajar bener tuh bocah tuh. Gue injek-injek sih gua mah, gue injek-injek. Si Paing ngeloncong sama gua nih. Oh dirit. Iya. Jadi ngeri deh, ayo. Kagak apa-apa, Po. Lagian juga ntar dia mah pada bayan lagi. Kita samperin Bang Japri yuk. Yuk. Sial bener si Japri. HP pakai dibawa. Ketemu gue mau gue tonjok sih mukanya. Kemar gak? Bang! Si Paing tuh. Lah, malah manggil gua. Emang beneran nantangin gua ini mah dia. Nyoncong bener. Gua tampol sih, gua sikat, gua injek-injek biarin. Jangan cengir lu, Ing, lu. Bang! Jangan cengir lagi lu. Bang, enggak bang! Setan lu. Iya bang, udah bang! Bang, ini ada apa? Gua kagak tahu bang! Bang! Nyoncong lu. Bang, ini gua nggak tahu ada apaan. Tiba-tiba lu mau mukul gua. Bang, ini ada apaan? Mana tuh? Nyeloncong bener lu. Iya bang, iya. Gua malah suku nih. Iya. Kenapa kali? Gua nggak salah apa-apa, main tonjok-tonjokin aja. Untung biji kagak keinjak. Pecah langsung kalau keinjak sama kaki dia mah. Bang, itu Bang Japri, Bang. Bre. Iya, Bang. Ini ngopi lu. Bang, ngopi, minum. Kebeneran, Bre. Belum ngopi gua, rengat bener. Ngopi-ngopi. Enaknya kopi ini. Habisin, ntar gua buatin lagi, Bang. Kok Bang Marco malah akrab sama Bang Japri, Bang? Iya, ya. Kok aneh bener? Makanya. Coba gue WA lagi dah, ntar gue kata-katain. Preman Anus. Sini ribut. Kagak ada kapoknya. Bang, Bang Marco malah pergi, Bang. Ini jangan-jangan bukan HP si Japri. Ayo kita ikutin Bang Marco yuk. Jangan-jangan dia gebukin orang lain lagi. Lihat sini aja, Pok. Lihat sini nih. Ayo, ayo. Sakit bener ini. Hah! Udah HP diambil si mateng. Bang, kenapa lagi, Bang? Kagak ada kapoknya. Iya, Bang, ampun, Bang. Bang, udah, Bang. Bang, ya, Bang, Bang, lu. Kagak ada kapoknya sama gua lu. Iya. Berani-beraninya lu. Udah, Bang, udah ya. Bang, gua nggak tahu apa-apa. Setan lu. Nyeloncong sama gua lu. Gua nggak tahu apa-apa. Nggak tahu apa-apa. Bang Nacing, ya. Berarti itu HP-nya bukan punya Bang Japri, tapi punya Bang Paing. Iya, Pok. Pantesan si Japri dari tadi tuh santai-santai aja dia. Iya. Yaudah sekarang Bang Nacing kesana, anterin HP-nya ke Bang Paing. Bilang sama Bang Marco kalau yang WA Bang Marco itu Bang Nacing. Iya. Yaudah, Yayu mau ke warung dulu. Yayu haus, mau beli minum. Hah. Kalau gini caranya mah, HP gua kasih Japri aja lah, biar dia yang kena. Pri, ini habis Paing. Lah, sama lu? Ya, tadi di balai, di samping lu kan. Makanya gua ambil, takut diambil orang. Ah, yaudah ntar gua balikin ke si Paing. Yaudah ya. Pada nyeloncong sama gua lu. Gua nggak tahu apa-apa. Nggak tahu apa-apa. Bang, Setan bener lu. Kenapa ini, Bang? Ini, biang kerok nih. Nantang-nantangin gua lagi, nge-WA gua kagak beres mer, nantang-nantangin lagi. Gua sikut juga lu. Gua nggak tahu apa-apa, gua digebukin Bang Marco, Cing. Kan ada yang nge-WA dia. Ini dia nih, nantang-nantangin gua lewat WA. Kan kurang ajar mana nih, bocah nih. Cing, gua nggak tahu apa-apa ini, Cing. Bener langsung ditumpulin aja. HP lu hilang kan? Iya. No, HP lu sama si Japri. Tuh kan, Bang, bukan gua yang WA lu, ternyata si Japri. Si Japri? Serius lu? Tuh, tanya si Nacing. Jadi ini gara-gara si Japri? Nah. Setan nakalan bener tuh anak tuh. Gua injek-injek pokoknya. Sampai bengek. Ayo, sana. Bantuin gua. Ya. Weh, biar meruh setan. Mana handphone gua? Ini. Pri, jadi lu orangnya, hah? Yang ngajak berantem sama ngata-ngatain gua lu, hah? Lu orangnya. Lu. Enggak, sini lu. Ayo udah. Ayo udah. Setan lah lu. Bener lu, kurang ngajar lu. Bengepin aja, Ing, bengepin nih. Kurang ngajar lu. Bang Marco, aduh, Bang Paing udah. Ih, ribut aja kayak anak kecil. Ini yuk, dia ternyata WA Bang Marco ngajak ribut Marco, jadi Bang Paing tonjokin Bang Marco. Nih yuk, Nih gara-gara dia nih. Dia nge-WA gua, nantang-nantang gua, ngajakin berantem lagi. Akhirnya gua ngajar si Paing tuh. Sebenarnya Bang, yang ngambil HP-nya Bang Paing itu bukan Bang Japri, tapi Bang Nacing. Iya Bang, maaf Bang. Jadi lu biang kerok lu. Nah, yang WA Bang Marco itu juga Bang Nacing, bukannya Bang Japri. Maaf Bang, maaf.